puerto de Lambayeque con su capital Trujillo. ¿Chiclayo es? Su madre, estoy preocupado, hasta ya me he olvidado ahí el departamento. Todos me echan la culpa a mí. A todos tengo la culpa yo. Los jugadores no tienen la culpa para nada. La selección esta última yo tengo la culpa. Todos tengo la culpa. Hay apagón, tengo la culpa yo. Hay temblor, tengo la culpa yo. O sea, ¿hasta cuándo me van a echar la culpa? Y lo peor que este cholo terco no viene para que me ayude. Tiene que solucionar aquel problema. Choloterco, por favor. ¿Qué es lo que haces? ¿Tú crees que se ve bonito lo que estás haciendo? Esa es una falta de respeto, eso es una burla. ¿Cómo estás, Asustín? ¿Cómo estás? ¿Cómo crees que voy a estar? Todo el mundo me echa la culpa a mí. Todo, de todo tengo la culpa yo. Me imagino que tú también estás pensando lo mismo. Sí, claro, yo estoy hablando ahorita con los muchachos y están bien preocupados por el tema. Molesto, yo estaba bien, estaba de alcalde en Chongoyape, no sé qué miércoles hago acá yo. Bueno, te cuento, Asustín. He estado buscando entrenador para la selección. ¿Sí? Sí. ¿Seguro? Sí. Alégrame el día, por favor, Y te tengo una extraordinaria noticia. ¿Noticia? Para a ver, ti, ¿cuál es la noticia? Para ti y para los muchachos. Qué bueno, qué bueno. Dime. Hablé con el Pep. ¡No! Y está dispuesto a venir. ¡Sí! ¡No! Yo creo que ese es un notición. ¡El Pep Guardiola! No, el Pep Guardiola no. El Pep Pesoto. Dice que lo llamas y al toque viene acá. ¿Qué estás hablando, Choloterco? ¿Qué cosa voy a hacer con Pepe Soto? Estamos últimos en la tabla, ¿entiendes? Bueno, si seguimos últimos, una par de fechas más me van a mandar a vender allá quincones en Lambayeque. Mira, tranquilo. Hazlo por los muchachos. Pepe Soto. También hablé con Marcelo y dice ese sí, que por él no hay problema. Ese sí, Marcelo Bielsa. ¿Marcelo Bielsa? ¿Marcelo Bielsa? No, Marcelo Bielsa no. Marcelo Oxenford. Dice que él abre una academia de teatro en la Viena y los chicos se disparan. Pero por favor, ¿qué estás hablando, Choloterco? ¿Qué cosa es eso que vamos a poner teatro? ¿Qué voy a hacer con teatro? La gente me va a ahorcar, me va a colgar. Todo el mundo me echa la culpa a mí. Yo tengo la culpa de todo. Por favor. Mira, ve, ¿sabes qué cosa? Mientras que tú has estado perdiendo el tiempo no sé dónde, buscando tu clostora, yo ya encontré 4 entrenadores ya. ¿Ah, sí? Sí, y estoy bien seguro que uno de ellos me tiene que solucionar el problema. ¿Y a quiénes has citado? Lo tengo a Yucati. ¿Ya? Lo tengo a San Papoli. ¿Ya? Lo tengo al Chemo y lo tengo a Geta. Me parece muy bien. 2 extranjeros y 2 nacionales. Bueno, te deseo mucha suerte con las entrevistas. Que te deseo mucha suerte. O sea, que tú me dejas acá, tú me dejas todo acá. Mira, ¿sabes qué? Entre los dos tenemos que hacer la entrevista, por favor. Mira, yo no puedo estar acá porque yo tengo ahorita una cita con Carlos. ¿Con Carlos? ¿Con Carlos Ancelotti? No, con Carlos Cacho. Es que me va a hacer un cambio de look, ¿ya? Permiso, nos vemos. Dios mío. Solo voy a tener que aprender. Dios mío. Ay, Dios mío, no sé. Bueno, yo creo que uno de los 4 me tiene que solucionar este problema, porque ya es el momento... Disculpe. Súbelo. Señorita, por favor, escúcheme. Usted siempre de aburrido, como siempre. Escúcheme, por favor, no es el momento de estar bailando, de estar con esa monería, por favor. Yo estoy cansado, estoy nervioso. Pero ¿Usted sabe cómo me tiene todo el país a mí? Sí, pero eso es lo de menos. Mire, disculpe más bien, don Agustín, pero ya llegaron los entrenadores para que usted... ¿Ya llegaron ya? Claro, ya llegaron. ¿Seguro? Claro, que usted se para la porque mire que tiene que saber usted, señorita secretaria, que ya vienen los entrenamientos, los partidos amistosos. Claro. ¿Ya? Entonces, hágamelo pasar. Ya se lo paso, don Agustín. Y me guarda las pelotas también, por favor. Ay, Dios mío. ¿Qué vamos a hacer?
ahí nomás. Tiempo que no te veo. Sí, ahí nomás. Si fuera tan amable, papá. Si fuera tan amable, Chema. Pero antes nos hablamos. Sí. Yo creo que ustedes se tienen que imaginar, señores, bienvenidos sean. ¿Cómo me encuentro? Ahí nomás, no se preocupen. Por favor, es importante que ustedes sepan, señores, cómo está nuestro país. Estamos dando vergüenza en lo que es selección peruana. Estamos dando vergüenza en el fútbol peruano. Somos la vergüenza más grande de Sudamérica, señores. Y no podemos seguir así. Acabamos el año mal, señores. ¿Cuántos puntos? 1-1. O sea, ya nos están diciendo Atila el rey de los unos y no es posible, señores. Esto tiene que salir adelante. Yo les prometo, señores, por favor, que me ayuden, que me den la mano. Se los pido, se los imploro, señores, por favor. Van a tener una buena Navidad, van a tener su panetón, la bombelé, van a tener, señores, su pavo, van a tener su paga, pero necesito sacar adelante. Este 2024 tenemos que comenzar con buen pie, si fueran tan mal. ¿Cuándo quisiera comprar? Sí, no, ahí nomás, por favor. ¿Ya? Quisiera que se manifiesten cada uno, señores. Yo los voy a nombrar, pero antes su currículo de cada uno, por favor. Ya, es importante. Me imagino que han hecho... Traiga, señor, por favor. Ya, por favor. Comenzamos por mandé usted. el WhatsApp, Sí, ya. Por favor. Señor Jeta, ¿qué nos tiene que decir? Si fuera tan amable, por favor, no me haga perder el tiempo. El tiempo es oro para mí. Perdón, señora Asustín. Cuando te sumerges en el mar insondable de las posibilidades relativas y absolutas, el encontrar el cauce adecuado es una opción que relativiza la inercia de la inconmensurable en relación con lo etéreo. O sea, me parece bien. Chalamero, muy... Sí, palabreo. Señor Yucati, su palabra, por favor. La hago toda la vida, che. Mire, yo no hablo con palabras, sino con pasos. Palenca, cuidado un paso. Palenca, cuidado un paso. Y no me ama pedazo. Palenca, Palenca, haz lo que quieras. Palenca, y no me ama pedazo. Palenca, Es una vergüenza, señores. Yo no puedo perder el tiempo acá. Por favor. A mí no me haga perder el tiempo. Todo el país se me viene encima. ¿Usted sabe cómo estoy estresado? Encima lo que viene a hacer, viejo. ¿Cómo va a hacer eso, señor? Una vergüenza. Por favor, señor, que sea la última. Yo no puedo perder tiempo acá, señor. Yo soy el presidente de la federación. Yo merezco respeto. Señor Salvalori, dígame algo. Tienes razón, no podemos perder el tiempo. No podemos perder el tiempo. ¿Qué está haciendo, por favor? ¿Qué está haciendo? Es el verdadero saludo argentino. Dígame, Tiene por razón. favor. Excelente Ya. decisión. ¿Qué nos puede decir? Excelente decisión. Usted sabe que de los 4 yo soy el mejor, así que firmemos el contrato ya. No. Acá no va a firmar ni un contrato, señor. Acá no, acá se tiene que evaluar. Acá yo soy el que voy a hablar como presidente. Mala decisión la que estás tomando. Su palabra, señor del Solar. Perdón. Hombre. ¿Cómo se nota la soberbia que está instalando profundamente en todo tu ser, absorbiendo la energía vital que circunda por el espacio relativo que se magnifica adhiriéndose a la masa universal de lo insondable? O sea, calla, baboso. Por favor, ese es lo que provoca. Señor Chemo, si fuera tan amable, ¿qué nos puede decir? Pues hombre, que muchas gracias por la convocatoria. De verdad que espero que, como te hablamos el otro día, ¿te acuerdas que...? Por favor, gordito, por favor. Sé y estoy totalmente convencido que el entrenador va a ser de casa, Sí. ¿no? Y olé, que viva la madre patria y punto. Vamos a evaluar. Tenemos 2 de casa y 2 extranjeros. Si fueran tan El amables... señor tomen- es español, no sé por qué. Sí, señores, escuchen, tomen asiento, por favor, y el primero que yo los nombre, Ok. ¿ya? Les voy a hacer las preguntas correspondientes Perfecto. para ver si están en capacidad de ser el entrenador. ¿Crees que sea necesario? Sí. O- Bueno, comenzamos por usted, señor. muchas gracias, ¿Ya? doctor. Yo lo veo acá. Yo lo veo con toda la fuerza, la voluntad. Así es, muchas gracias. Espero que sea positivo, señor. Para comenzar, usted sabe que... Bueno. Es importante comenzar con ese ánimo, con esa alegría. Yo necesito, señor, desplazamiento.
Yo creo que está por demás decir cómo dirige un entrenador, cómo hace la posición en la cancha, cómo realmente, señores, está viendo el reglamento, pero también es importante ver el físico del entrenador, porque no solamente el futbolista tiene que estar con físico, sino también el entrenador. Me gustaría que haga los pasos. No, vaya hasta allá y regrese, señor. Quiero ver su caminata. Sí, necesito ver la caminata. Pues que tiene que ver la caminada de... Pero tiene que ver mucho, señor. Yo soy el presidente, por favor. ¿Pero que tiene que ver una caminada para qué? Pero usted no ha visto los entrenadores de la Champions. A mí no me puede seguir. Por favor, tiene que caminar, señor. Qué vergüenza. Ay, ¿de dónde me han traído este ñoño? Señor, venga, por favor. Venga. Me hace sentir mal, señor. Yo me pongo más nervioso de lo que estoy. Mire, señor, yo necesito un entrenador con alegría, con pundonor, con garra, que sepa que el equipo va a salir adelante, que haga esa transmisión. Escúcheme, ve, ¿cómo festejaría usted un gol? Necesito saber. ¿Cómo festeja? Un gol, ¿cómo se festeja un gol? Bueno, ¿me podría ayudar con la narración para poder escuchar? Ahí viene la pelota, señores, con la pelota se va Grimaldo. Centra, cabecea, para cabecea, para allá. Gol. Señor, ¿qué cosa está haciendo? ¿Qué cosa va a hacer eso? Toda la tribuna se le va a venir encima a usted y se me viene a mí. Pero que tiene que ver el saludo con la celebración. Pero tiene que ver mucho, señores. Gritar ¡gol! ¡Salir adelante! ¡Vamos! Eso es lo que quiero, señor. ¿Sabe qué cosa, señor? Usted está demasiado gordo. Para mí que usted tiene que hacer dieta, señor. ¿Ya? Y a mí me han contado, señor, que usted se para metiendo el camarín de Melba, hasta sacando los chocolates. Si fuera tan amable, siéntese. Ya, siéntese, por favor. Es una vergüenza, señor. Y por favor, deje de estar tragando, señor. Señor Yucati. Venga, para acá. Sí, la U toda la vida. Yo sé que la U toda la vida, señor. Yo sé que la U. Bueno, yo creo que usted, señor, usted está en el corazón del pueblo peruano. Usted ha sido bien recibido por la hinchada, no solamente de la U del Perú. El Perú lo quiere. Eso es lo que yo he sentido. ¿No? Dígame usted, para comenzar, ¿cómo? Yo quisiera que me haga la caminata también. Vaya de allá para acá. Ya no está ya. Señor, ¿usted camina así? Los lentes. Pero dígame, ¿ah? Los lentes. No, acá no hay lentes, señor, acá no hay lentes. Usted es un entrenador, y usted es una persona con edad, y usted viene de entrenar muchos años desde Argentina. Yo tengo el currículo a todos los equipos que he entrenado. Campeón. Y usted ha sido campeón con la U, no puede caminar así. Está escaldado, ¿qué cosa es lo que tiene usted, señor? ¿Ah? ¿O ha venido el boleto? Camino de nuevo. Ya no me camine, señor, es una vergüenza, me da ganas de arrojar. Escúcheme, ¿sabe qué? Me gustaría saber cómo usted festejaría un gol. Hacemos la narración y usted lo festeja. Con la pelota, Valera, centra, Valera, cabecea, Piro Quispe, gol. ¡Ah, qué bonito! Me encantó, ¿ah? Punto para usted. Usted besa el anillo y está agradeciendo al Señor y al Hijo. No, estoy pidiendo una helada y otra sin helar. Bueno, escúcheme, le voy a hacer una seña y usted me va a decir el significado. ¿Qué cosa es? Dígame, señor Yucati, por favor, ¿qué significa esto? Facilito. Pues qué fácil, hombre. Está fácil. ¿Podés repetirme? Mira, se lo voy a repetir, pero que sea la última vez, por favor. Usted ha sido campeón de la Liga número 1, por favor. Así es. ¿Qué cosa es esto? Una cajechela. ¡Cajechela, viejo! Siéntate, por favor. Me tienen harto, por favor. Yo no puedo estar así. Ya, siéntate, por favor. Es una falta de respeto, señor. ¿Qué cosa es lo que están haciendo? Por favor, ya, sí, siéntate, por favor. ¡Está borracho! Siéntate. Señor Zampaloli, por favor. Una vez. Firmamos el contrato de una vez ya. Acá no hay contrato. ¿Por qué contrato, señor? ¿Por qué contrato? Usted está faltando el respeto a los tres señores que están acá. Acá cada uno se va a ganar el puesto de entrenador cuando yo lo diga. ¿Ya? Me parece absurdo. Yo lo diga, ¿ya? No. Acá no se burle, señor. ¿Ya? Me camina de allá para acá. Vamos a ver, una caminada. ¿Es necesario que camine? Es importante, señor, es importante. La maca.
Perfecto. Hay más. Hay un poquito de actitud y eso me encanta, ¿no? Porque la actitud es lo que uno demuestra en la hinchada, es lo que uno demuestra en la cancha, señor, es lo que uno demuestra en los 90 minutos. Es importante estar preparado para todo, para el gol. ¿Ah? Si qué cosa es lo que va a pasar en la cancha, tiene que estar preparado. Claro, Usted tiene que estar preparado, ¿me entiende? ¿Sabía qué cosa es eso? ¿Sabía qué cosa ¿Por qué es me eso? golpea la cabeza? No ¿Qué le he estoy hecho yo? golpeando, pero yo no lo golpeo de Falta de señor. respeto. Dígame, ¿qué tal si usted está volteado y le cae un pelotazo? ¿Cómo reacciona usted? Usted tiene que estar atento a la mirada. muy Tiene que bien. estar atento a la mirada, ¿me entiende? Es importante, ¿ves? Disculpe. ¿Ah? Claro, Usted está usted viendo. Sí. Igualito. ¿Ah? ¿Qué tal si usted se voltea, señor? ¿Por qué me volteo? Y le mete una carretilla? ¿Ah? Pero viene el jugador. ¿Quién va a meter una carretilla Pero en eso el se ve en el estadio? fútbol mundial y Pero en la Champions se ve que se meten con el entrenador. El equipo contrario trata de bajar el entrenador. Pero una carretilla. Una carretilla, te meten una carretilla, un patadón, por Yo eso es importante. he visto meterse perros, niños, pero no una No, carretilla. carretilla se llama, señora, lo que realmente juega Bueno, uno ya. y trata de atacar. Siéntese, tome asiento, por favor. ¿ya? ¿Alguna prueba más? Sí, viene la última prueba, señor, la prueba de fuego. Dígame con sinceridad, ¿usted es San Paloli o es Marco Romero el criollo? Es una falta de respeto lo que me está diciendo el señor. No. Es que yo lo veo que usted no está preparado, señor, no está preparado. Mire, ve, con esta prueba usted me va a demostrar si es que realmente puede tomar el cargo de entrenador o no. ¿Ya? Mire la prueba. Ponme la prueba que quieras. Secretaria, sale adelante. Oye, no está preparado, señor. ¿Usted cree que es bonito que usted voltee? Se va la mirada. No, es que no se puede ir la mirada. Usted está viendo el partido está acá. Allá está el partido. Allá está el partido. Allá está ella y el partido está acá. Acá están los 22 jugadores. Allá están. ¿Dónde están los jugadores? ¿Dónde están? ¿Dónde están los jugadores? Están allá. Están allá, pues entonces no tiene por qué estar mirando allá. Tome asiento, señor, por favor. Si fuera tan amable. Es una falta de respeto, señor. Señor Jetajeta. Señorita, vuelva a su sitio. Otra cosa, elegancia. Perdón, siempre listo, señora Sustín. Porque para dirigir el Perú hay que ser bravo. Y pa' bravo yo. Pa' bravo yo que soy mulato puro, tengo la mente en un sitio y estoy bueno de salud. Pa' bravo yo que tengo sentido, tengo sangre de africano y canto con gran virtud. Pa' bravo yo que sé lo que es la tumba. Gracias. Lo acabamos ya. ¿Dónde firmo? No, todavía no, señor. Bueno, señor Jetajeta, por toda la carrera que usted ha tenido en el Perú como entrenador, ¿no? Yo quisiera saber, para comenzar el año 2024, ¿a qué jugadores convocaría Pero un usted? momento, pero ¿por qué no lo haces caminar? ¿Ah? ¿Por qué no lo haces caminar? ¿Por qué? Porque yo ¿Por qué no lo haces caminar? Porque, señor, escúchame. Tenés razón, ¿por qué no lo haces caminar? Escúchame, ¿Por qué no le pones la ¿Qué tentación? preferencias tener él para que Señor Marco Romero, siéntese, por favor. Volver al futuro también se sienta, por favor. Escúchame, ñoño, tú no te puedes meter en este problema. Yo soy el presidente. Yo soy el que tengo todo el país Pero estás encima. haciendo diferencias. Pero no hay diferencia, yo sé lo que hago. A todos no los puedo tratar igual, a todos no les puedo preguntar igual. Mírelo, Ya. Mírelo, Siéntate. No se está tragando. Ese producto y tanta papa rellena. Dígame, señor Jetajeta, la pregunta es directa. Para el año 2024, ¿a qué jugadores convocaría usted? Perdón. Obviamente que luego de un concienzudo análisis de la situación y minimizando los riesgos que pudieran presentarse, mi 11 sería el siguiente. A ver. En el arco. En el arco. Apunta, por favor, Cholo.
En el arco, el Loco Quiroga. En la defensa, el Chiquillo Duarte, Chumpitaz y el Panadero Díaz. Y Mango Olaechea. En el medio campo, Cueto, Velázquez y Cubillas. En la delantera, Juan Carlos Oblitas y el Tanque La Rosa. Y el Trucha Rojas. En la banca, el Cholo Sotil y JJ Barbadillo. ¡Hala, diablo! Así es, con ese equipo nos vamos al Mundial en una. Señor Jeta, por favor, ¿qué cosa es lo que está hablando usted? ¿Sabe lo que está hablando? ¿Ah? Usted me está retrocediendo como 5 mundiales atrás. ¿Qué va a hablar de esa gente, señor? Ellos han tenido su época. Ellos han sido ídolos en su época. Ellos nos llevaron al mundial, es cierto. Todo el país lo va a tener siempre presente, en mente. Pero esos jugadores no pueden estar en la selección actualmente. Pero cuando uno ha sido grande, cuando el talento le ha surgido a borbotones y la eficacia se ha materializado en momentos mágicos e inolvidables, la edad no cuenta. Y el tiempo solo es un referente vano e inocuo que termina muriendo detrás de una pelota. Gracias. No, un momentito. Dígame, ¿qué sistema utilizaría usted? ¿Cuál sería el planteamiento? ¿Cuál sería su 11 ideal? Bueno, yo utilizaría un 4-4-2 que podría convertirse en un 4-3-2-1 o en un 5-3-2. Que siendo flexible podría ser un 3-2-5, tirando a un 1-2-2-4-1 o a 3.14-16. ¿Qué está diciendo? Y cuando ataquemos, un 1-10-3/4 menos 4 al cuadrado. Y cuando defendamos, y 11-0. Y sálvese quien pueda. Eso es. Señores, si fueran amables, pónganse de pie, por favor. Muchas gracias. Mire, ve, señores, la verdad que la decisión es difícil, ¿no? Creo que cada uno tiene su cualidad, su condición. Y yo me voy a encargar, señor, de realmente llamarlo. Dejan el teléfono a la señorita, ¿no? Mi secretaria. ¿Su nombre cuál es? Sí, Sally. Sally. Sí. ¿Sabes por qué? Sally con uno, Sally con otro, cara. Escúcheme, si fuera tan amable, le dejan el teléfono y el encargado de llamarlo voy a ser yo. Yo lo voy a llamar, ¿ya? Muy bien. Denme un plazo de 2 días nada más. Llamamos. No, yo lo voy a llamar, yo lo llamo. ¿Lo llamamos? Sí. Lo llamamos. Yo te llamo. No sé si voy a México, te llamo ñoño, pero yo te voy a llamar, ¿ya? Escúcheme, denme unos 2 a 3 días y yo lo voy a llamar, ¿ya? Muy bien, Acompáñenlo, señorita. Por favor, acompáñame. Muchas gracias. Oye, entonces espera la llamada. Yo lo voy a llamar. Me estoy yendo. Yo lo voy a llamar. Estoy avanzando. Yo lo voy a llamar. Estoy señor. llegando a la puerta por si acaso. Dios mío, nadie reúne la condición para ser el entrenador de la selección que hago. Y todo el país se me viene encima. Y haciendo que voy a estar vendiendo chifles en Lambayeque, ¿no? Dios mío, el único que me puede salvar, pero no creo que venga y nunca va a venir. Él sabe que yo le he maleteado. ¿Qué hago? Dios mío, virgencita linda. Ayúdame, virgen, no seas mala, por favor. Pídeme lo que quiera, cocino, lavo, plancho. Me dejo pegar 2 veces a la semana, pero ayúdame. ¡No, Ricardo, no! ¡Ricardo va a venir! ¡Ricardo lindo, no! ¡No te vayas! ¡Ayúdame, Ricardo, eres tú! Ponete de pie, ponete Por favor, de pie. Ricardo. ¿Te acordás todo lo que hablaste? Sí, pero te prometo que nunca más. Y yo te lo dije, este mundo es redondo, ¿eh? Sí, yo sabía. ¿Viste cómo terminamos? Tenías toda la razón, Ricardo. Por favor, no me Un ratito que me está entrando una llamada. Sí, llama nomás, llama. ¿Aló? ¿Hijito? Sí, todo bien. Contame. ¿Ya sabes qué le vas a regalar a mamá esta Navidad?
No, que parece que no entiendo lo que me está diciendo. ¿Qué firmo Creo que firme para que seas el nuevo entrenador del 2024 para adelante, por favor. Tú eres vos pensás que yo he venido para ser el entrenador de la selección. Pero me imagino que por eso estás acá. No, yo no he venido por eso. Pero la gente... Yo he venido a despedir a mi sobrino Lobatón. ¡Sobrino Lobatón!